Felis mainta, danki pa e espacio pa drenta den cada un boso hogarnan pa duna informacion asina aki na pueblo. Awe mainta mi kier a toca un par di tema, mirando e hecho cu tin diferente noticianan positivo pa trece dilanti. Logicamente ta partinan cu ta resultadonan di un di gobernacionnan di decisionnan tuma. E prome cu mi kier a trece dilanti ta e hecho cu Parlamento a ricibi locual nos ta yama e uitvoeringsagenda di cuartal di e cuatro di 2023 na unda asina nan ta raporta na Parlamento e progreso di locual ta trata e landspakket. Esei a end up den un onderlinge regeling logicamente hunto cu Corsou, Sint Maarten y Hulanda, pero Aruba logicamente ta apart tambe. Temanan cu ta trata den landspakket ta partinan di financieel beheer, maneho financiero, e costo y efectividad di sector publico, belasting, parti punto di vista financiele sector, economische hervorming, e parti di salud, zorg, tambe di educacion y e versterking di rechtsstaat. Esei ta e topiconan cu ta regarda den e landspakket, e contenido den e landspakket y bou di nan logicamente tin hopi componente cu nan kier logra cierto aspectonan pa drecha ariba esakinan. Nos mester bisa cu den e caso aki hopi di e componentenan bou di e temanan aki ta investigacion, ta doorlichtingnan cu ta tuma lugar, procesonan cu mester worde cambia y den gobierno, mi ta kere den sector gubernamental hopi departamentonan ta sinti esakinan tambe y bo ta wak tambe algun di e efectonan ki afo, por ehempel ora cu DRH a cuminsa ofrece den e casonan ki curso of opleidingnan adicional pa asina e empleado publico por capacita su mes miho, por haya mas, como ta bisa, ya, preparacion pa asina e por ta, e no por keda eherce solamente su funcion, sino e por amplia su mes, e por crece den su trabou. Pero asina tin hopi aspecto cu ta tumando tumando lugar pareu y nos por bisa na final e parti positivo ta cu si bo wak Aruba tur pasobra e cada componente cu mester caba ta haya mescos cu un luz di trafico, bo por haya sea berde cu bo caba oraño, Of bo por a kòrda den e echo ku bo no ta bo no a kla ku sierto komponentenan. Aruba kompará ku Kòrsou ku Sint Maarten ta esun ku tin mayoria di e puntonan aki òf den proseso òf ku el a finalisá kaba. Algun kos lógikamente tin ku kaba den 2024, masha poko punto den 2025, pero Den e kaso aki hopi kos mester bin ta terminando kaba pa 2024 i Aruba ta ainanan kaba ku mayoria kos ta den progreso òf ta finalisá, sigur e partinan di doorlichtingnan. I lokual nos konklushon ta, por ehèmpel Landspakket a kuminsá den un Rijkswet, originalmente un un formato di Rijkswet ku ta ta e koho i awor kinan bo por wak kon Aruba ta kumpliendo. Enton nos pregunta kardinal ta, Kompará ku e tres islanan si Aruba ta mihó, dikon su porsentahe ku Hulanda a firma un akuerdo ku nele pa e lokal ta trata e likiditeitsleninnan, e steun ku nos a haya ku a bira fiansa na final di dia, dikon Aruba ta esun ku tin e porsentahe di 6.9%, siendo ku Aruba ta esun ku ta bezig ta progresando mihó pa lokual ta trata e parti di uitvoeringsrapportagenan ku ta trata e landspakket, e kontenido di landspakket. Dus einan bo ta wak atrobe e desigualdat ku tin ku anos komo pais ta purba ta hasi lo mihó i tòg na final di dia e resultado ta ku nos ta haya un straf di un interes na un fiansa asina haltu. Mi kier a bai awor na e dos tópiko pasobra den tambe Parlamento a risibí lokual nos ta yama e najaarsnota. Na finalisashon di un siklo presupuestario e gobièrnu ta entregá un nota pa asina bo por wak tur e kambionan ku por a tuma lugá durante aña. Nos mester bisa ku pa un tempu kaba ya gobièrnu ariba petishon i asta riba petishon di parlamento mes ta raportando mihó Na e parlamento, por ehempel, nos tin un voorjaarsnota cu a ya di di principio, pasobra logicamente un presupuesto a worde pasa di aña pasa, locual ta trata 2023 a a pasa na 2022. Pero eynan ta proyeccionnan cu bo ta pensa con Aruba lo bay desaroya su mes cua entrada y gastonan. Pero mientras cu e aña ta bay, bo por wak kico bo ta realisando di berdad. Anto e ora gobièrnu ta duna un un komo ta bisa un rapòrt na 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 parlamento, esaki ta nos posishon awo i despues na na ougùstùs atrobe nan ta bin i ta duna un splikashon di kon nan ta na e momentonan ei. I awor ki nan na finalisashon di aña nos ta yama esaki najaarsnota, na unda ku una bes ku bo pasa esaki bo por bisa awo bo ta konkluí e siklo presupuestario. I nos mester bisa lógicamente ku ekonomia, manera ku ya bo ta skucha diferente miembronan di di ministerat ta bisa esei, ku ekonomia ta realisando su mes mas mihó ku lokual nan a antisipá den e tempu ei di ku nos a pasa presupuesto, asta un kresementu segun e Economische Zaken di 10.1%, hibando nos GDP na 6.5 bion florin, danki lógicamente na e desaroyo den turismo, pero tambe invershonnan privá ku ta tumando lugá. Pa esaki nos mester bisa ku nos mester bisa danki na e konfiansa di tur esnan ku ta invertí, pero tambe esnan ku ta traha den e sektornan turístiko, ku ta promové nos isla pa asina nos por a rekuperá asina lihé. Esaki riba su mes i nos mi ta kere mi tambe a skucha deklarashonnan di minister di Finansa, señora Xiomara Maduro, na unda e ta bisa ku diferente kos ta ta a sosodé kontrario na tur e añanan di presupuesto. E aña 2023 ta un aña partikular pasobra e ta un aña ku despues di 15 aña ta presentá surplus, pa esei ta un di nan, pasobra no ta kualkier gobièrnu òf minister por presentá surplus i sigur no despues di un krísis asina grandi manera un pandemia di covid. Pues nos mester bisa ku orguyo ku nos ta wak desaroyo hopi positivo. No solamente esei, no solamente e surplus ta uno, pero asta nos ta kumpliendo ku lokual ta trata e akuerdo ku gobièrnu tin ku Hulanda, ku nan mester kumpli ku 1% di surplus, lokual ta trata na final di e presupuesto, pero a resultá e aña aki ta bai resultá ku e ta bira e ta surpasá e kantidat asta ku a premirá. I esaki nos ta yama meevaller. I esei tambe ta un akuerdo ku a wòrdu firmá ku Hulanda. Kiko ta sosodé si bo pais a desaroyá òf a resultá tin resultadonan mihó ku antisipá? I den e kaso aki nan mester bisa ku apesar ku e norma ku a wòrdu firmá ku gobièrnu ku entre gobièrnu Hulanda ta ta 1%, esaki a wòrdu surpasá ku 0.8%. Pues gobièrnu tin un resultado di 1.8% mihó ku lokual eigenlijk el a antisipá. I esaki a resultá di mas o ménos 50.2 mion florin adishonal. I segun akuerdo entre gobièrnu di Hulanda, mitar di dje mester bai pa paga èkstra riba bo debenan i mitar di dje ta bai na invershonnan. I esei ta hopi positivo atrobe pa Aruba, pasobra asina tin mas proyektonan andando i no ku plakanan ku bo tin ku fia, manera anteriormente otro gobièrnunan a hasiel, sino un plaka ku bo por a produsí bo mes, pa asina bo por invertí den den bo mes un pais, den edukashon, den diferente proyektonan ku nos a wak gobièrnunan presentá, ku ta proyektonan ku tin 3 aña ta warda. Anto pasobra ku dor di COVID bo no ta tin e espasio ei, awe por fin bo por bisa, bo por duna atenshon na 15 diferente proyekto, grandi òf chikitu, i sigur ora ku ta trata skolnan ta di hopi di apresiá, pasobra asina bo por wak ku por fin bo por duna atenshon na lokual realmente tin, pa mi sa, tin nesesidat di atenshon, kual lógikamente bo no ta tin e espasio anteriormente, sigur pa e último 3 añanan, pa hasi esaki. Pa esaki nos mester bisa ku nos ta hopi kontentu komo parlamentario en todo kaso di wak e resultadonan awe di esfuersonan grandi, no solamente di e gobièrnu i e ministernan, pero tambe di e profeshonalnan ku ta hasi tur nan esfuerso pa asina awe nos por presentá surplus nan asina, resultadonan asina ku ta asina positivo ku ni den bon añanan nos mester bisa ku nos no a wak esakinan. I esaki nos mester gradisí lógikamente tur e esfuerso i trabou grandi ku gobièrnu a bin ta hasiendo di hasi i tuma e trabou aki na serio. Lógikamente finansas públiko ta un tópiko ku no ta djawo desde ku nos a haya CFT na 2005 dor di mal maneho finansiero. Hulanda su wowo ta hopi riba Aruba, mirando e hecho ku si algo pasa ku nos kai den default, ta Hulanda ta para responsabel. I awe nos por bisa ku mirando e hecho ku nos ta e úniko pais den Reino awoki ku ta presentá surplus asina lihé despues di un pandemia i ku nos tin meevaller i ku a ban bisa ku awor aki nan Aruba ta Su ekonomia ta drei asina bon. Atrobe nos mester kompará nos mes ku e tres islanan ora ku a firma e akuerdo di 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 e e lening, lokual ta trata e likiditeitssteun ku nos a haya durante covid. Dikon si nos tin e mihó resultadonan si bo wak e bon awe, dikon atrobe nos mester puntra nos mes ku Aruba a haya un 6.9% komo interes riba un fiansa den e pió temponan na mundo? Anto tòg, apesar di tur kos, Aruba su resultadonan ta mustra mihó i atrobe e ta na bo e sentimento ku bo tin un straf pa algu ku bo a hasi bon. I esei no ta un bon señal den mi pareser pa ku Hulanda entre Aruba pasobra bo ta wak ku e profeshonalnan a hasi nan nan tur nan esfuerso huntu ku e gobernantenan ku a tuma e desishon i a tuma esaki na serio. Awe bo ta wak e resultadonan. Pues nos ta bisa, nos sa ku Prome Minister señora Evelyn Wever-Croes ta na Hulanda den onderhandeling pa asina purba trobe den dialogo na mesa sinta ta purba baha e interes pa Aruba y nos ta desea tur clase di exito no solamente sino tur e raportnan aki bo por brinda awokinan cu informacion concreto bisa esaki ta mi resultadonan dus con por ta cu tog nos ta haya un straf sperando logicamente cu nan por ban bisa ilumina e mente di tur esunnan cu ta tuma e decisionnan aki di wak cu no solamente cu papia sino cu cifra cu esaki ta mi resultado, ban dialoga y ban purba haya un miho interes pa Aruba. Pues es cu esaki nos ta bisa cu esaki nos ta hopi positivo daarover. Y mi kier a termina cu un punto si, so siman pasa nos ta tin reunion di tripartit na Sint Maarten, ta un dialogo entre diferente, entre parlamentarionan di Sint Maarten, Corsou y Aruba. Prome ku nos bai IPCO, nos a disidí kaba den durante e reunionnan di IPCO ku ta un overleg huntu ku parlamentarionan di Hulanda, dus Tweede Kamerleden i Eerste Kamerleden, ku e kontakt entre e islanan mester keda mas estrecho i asina a bin topikonan dilanti. I eigenlijk mi kier a refutá un parti ku den e kaso aki un parlamentario independiente ku a sali fei e seno di avp, pero segun mi ainda e ta afiliá na nan, ta papia. Bisa trese informashonnan ironio dilanti den un plataforma ku no ta ni kuadra, pasobra no ta na Aruba, nan no ta vota pa bo na Sint Maarten òf na Kòrsou, nan riba un plataforma ku bo ta puntra bo mes eigenlijk kiko ta su su intenshon. Ku ta trata akinanan di señora Gerlin Cruz. Na unda ku el a trese dilanti den den reunionnan di tripartit ku Aruba no ta tin plan pa ku e parti di belasting stelsel, dus nos sa ku a bin reformanan fiskal, anto ku e BBO aan de grens ta un un medida ku asina ku kon ta bisa ku hendenan ku antes ta ta kumpra konan afó manera hotelnan nan ta invertí den muebles konan nobo awor aki nan tin un gasto extra ora ku BBO a bai na na grens ku tòg esaki ta un medida anto ku no ta tin un plan. Nos mester refutá esaki totalmente i mi a hasié tambe durante e reunionnan di tripartit indikando na tur e parlamentarionan pasobra esaki ta un punto ku Kòrsou a tres dilanti ku e kier sa kon e parti di reformanan fiskal ta bai na nos pais. Anto mi mester a inform'é korektamente ku BBO aan de grens a bin pasobra e parti komersio mes a traha un rapòrt i nan a duna e konseho pa BBO hala na frontera pa diferente motibu. Un di nan lógikamente ku gobièrnu sigur ta a a ban bisa a tuma desishon p'e ta pasobra e ta yuda na e kumplimentu di pago, na e compliance, pasobra hopi biaha e kontrol di e parti di BBO ta asina difísil ku ora bo hala na frontera ta sea mas fásil i mas kontrolabel. I asina tur hende ta paga nan fair share pa kual tra lokual ta trata BBO. Pasobra atrobe esei a ta un komersiante no por ta paga Ban bisa sagradamente, manera ku mester ta su BBO i otro no ta pag'ele, anto e ora su produkto ku e otro produkto por tin diferensia di preis djis paso un ta hasié. Entonces bo ta trese e, bo ta yuda na e fair share paso bo ta hal'é na de grens, e kontrol ta mihó. Di dos, e ta yuda ku compliance. Di tres, tambe e ta hasi ku na komersiantenan a mes a pidi un level level playing field. Pakiko? Paso si ami por ehèmpel ta kumpra via Amazon i mi ke kumpra un kèts, pero en bes mi bai den kaya i kumpra un kèts, den kaya mi ta paga BBO, pero ora mi a kumpr'el via Amazon ku mi ta drent'el Aruba via un via por ehèmpel e-post mes, mi no ta paga BBO. Den e kaso aki dor ku e ta bira aan de grens, Mi ta paga BBO no matter kon mi kumpra i na unda mi kumpra. Kual pa e komersiante na Aruba e ta trese un level playing field kual ta nan mes a konsehá esaki. Si ami ta un usuario di un produkto òf mi ta un komersiante ku ta buska produkto di afó, si mi ke kambia mi muebles i mi ke kumpr'é na Aruba, mi mester paga BBO. Pero paso mi ta tres'é di afó, mi ta trobe trese un desbalansa den e parti di kompetensia pa ku esnan ku ta bendiendo i ta un den nan rapòrt ta nan mes ta trese esaki dilanti, dus ta konsehonan ku gobièrnu sigui di nan mes. Pero ora ku a tuma desishonnan pa implementá Ban bisa consehonan cu a bin di nan mes, somehow e no a cay den bon tera y señora Gerlin Cruz ta bira full e cuenta aki, haciendo mescos cu e tur medida. E ta trece atrobe e igualdad bek pa tur comerciante y mi ta kere algun cu ta cumpli manera cu mester ta debidamente ta aplaudi e parti aki, e otronan cu no ta aplaudi esaki mester saca nan conclusion dicon nan si no ta cumpli, nan si no ta di acuerdo, perdon.